Hmo no mus hauj lwm los ces noj qaum pes. Noj qe ntwg mos mos. Leej twg nyob ze tuaj nrog kuv noj. Nyob zoo, hmo no ces haus qaum pes noj, haus npias. Tseem tshuav ib co tim no, ob leeg ntag, haus 20 thov na. Haus npias. Txhua leej txhua tus na, tuaj nrog wb haus npias na. Noj qaum pes na. Ib tag hmo los tseem yuav haus tawm plaws kaj ntug na. Sij hawm pw lawm tab, tsam no mus laij laij los ces tso luag haus npias na. Haus npias txhua leej txhua tus. Npias Has Loos, npias Nyab Laj na. Tseg tau ntev lawm tsis ua video, vim yog peb caug no qhov mus tsev ntxhov ntxhov siab lawm na. Ntxhov siab li ces tsis khoom ua video kiag lawm. Ua tsis tau xav ua thiab ces ib ob hnub seb muaj sij hawm los rau hauv ua rau peb tau saib lom zem na. Txhua leej txhua tus ho nkag tuaj saib rau kuv tshooj channel YouTube thiab na. Leej twg pab nias rau kuv sau khiav qhov ntawv rau kuv ces kuv nias kiag pab ntxiv os. Noj kua txob. Noj mov Nyab Laj ces zoo li no na, qab kawg nkaus na. Noj mov ntxuag ntsev. Muab los tso tua. Noj mov ntxuag ntsev los yeej txaus, yeej qab kawg nkaus lawm. Noj qaij na. Saib mus, noj pes nreeg na. Kho kho lawm, rau muab ib neeg thaud. Ua. Tej laus noj qab nyob zoo. Nyob zoo ces noj mov qhuav los qab kawg nkaus na, nyob tsis zoo ces noj nqaij los tsis qab, tsis qab na. Qab kawg nkaus na, ib tauv ob tas. Ob pas no tab tsis txhua tas peb pas na. Yog leej twg nyiam haus npias no ces tuaj nrog peb haus na. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus tseem pab nrog kuv saib na. Nyob zoo txhua leej txhua tus.